Mehwabadi ya thupa tsa lehloyo magati a nyekenyame ya e senang molato basadi ba bolawa rabala mabitla gapha madi ba le jelletseng thonyana tse ntle botlhahadi mafumahadi setsontshang nnete mahadi mehwabadi ya thupa tsa lehloyo hleke sa gantsho go apara tshiamo masasabudi a itlepolang la itshehisa bo mosehla dijana magontša sa setsomi sa mfufu o etsang ga o senya seritiriti sa gantsho go apara dillo ke di molesa o sa morate o tsebe mmai yena o ntsa morata mehwabadi ya thupa tsa lehloyo mofapahloho mefopodi ya madi a dutlang tebong ba le bitla o kgawetse sekgofatsopulo o kgawetse no le didondolo kgauyelo tshwane Femida Willis re tshutsa bophelo bo rantsho ga apara tshiamo mehwabadi ya thupa tsa lehloyo ke sekgobo ba hamusa